Sikuphathela indaba sishushu zinjalo. Crossing the bridge. Into emnandi yaphindwa. Kungakho siligqiza lendaba Crossing the Bridge. Siquqa sibuyelela kwa number 42 033 eShushu Street eMakhaze Khayelitsha. Njengesiqhelo nakwelityeli asisizelanga sikhwetywa ngumlingane kaMkhulumathe umama uSnazo Mtshixa Mathe. Le ntombi yasemampondomiseni ithe mayizeke emzekweni njengayena uphina umakoti ofikela kumonhlalo yelokhaya ufika enze oko kwenziwayo. Asiyomfihlo into yokuba uMkhulumathe ngumphi ochwayitileyo nosandla singesifutshane ukunikela kwabo basweleyo. Umthetho wokuqala onika umtshakazi ngumama wakhe ngothi xa ufike kuthakathwe emzini ntanam uzuncede nawe uthakathe ungabuzi. Lo ntetho ingqinwa lelitheko leququzelelwa ngumama uMathe ebambisene neMkhulumathe Foundation. Egameni lamakhosikazi uthi ufuna ukunikela ngemali engange-30,000 rand kumanina ngama-60. Nalapho inina ngalinye kulindeleke limke lifumbethe imali engange-500. Kodwa wathi akanakuphelela apho nanjengokumqulu busazele ngamagama amanina ngama-20 wathi akanakubashiya bebeka izandla ebusweni bekhethamile. Kungcona ngqubane ngentloko yena noMkhulumathe baxoze mphini wumbi ekugxotheni inxele likakhetsekile. Lo manina angama-20 aza kuthi axhamle atsho abuye neziqhuma zokutya ii-food parcels ngelasemzini. Umbengo mde wacima malahle ngoko ke mandlulisa isithebe kwisigidimi sakwaMkhulumathe uSive Mjanyana. Kanti kapha ecaleni kwami sibambe umama uMadikela unoni intombi yangapha ke Ngcobo enkondlo. Mama masikubulise sikwamkele kuMkhulumathe TV show. Khawuzazise nje kumuntu obukeleyo ngelixesha kokuba ingaba ungumama ubani waphi phi wendele phi. Ngumama unomfazi nofinxwana enkondlo mamkwathi Madikela. Andendanga usinga. Utata uMkhulumathe ndimazile ngokuqala komazi eneshow phaa ngase-Shoprite Center ephisana ngemali. Ndacela abantwana bami kukutata onemali ophisana ngemali othiyanyako nanto neyomsebenzi. Awukwayibona le nto yokuphiswa ngemali ngaphambi kwa ubuqala uyibona apha? Hayi zange ndayibona mna. Into yophisana ngemali ndabe ndiyijongile le mali yabithathwa ngabantu ingayifumani mna. Ndathe umntana noma ungaphangeliyo kakuhambe kuye phaa mntanam kuMkhulumathe. Weza umntanam kuMkhulumathe icela uba mna umntanam okwayiphangela usukela ngoko usaphangela namhlanje. Ndaphinda uxelela omnye umntanam ophaa emfuleni. Hayi ke weza strong ke ngoyena waza nefamily yakhe wahamba waqinisa phaa uMkhulumathe wabe enebhizinesi yokuthengisa yavuka ngamalangana ibhizinesi ndimazi ngolo hlobo umtata uMkhulumathe ngabantwana bam. Ingaba ke ngoku wena mama ngehlobo itsho ngayo ndithanda indlela oyiqale ngayo wayithathwa wayisa kwinzala yakho ingaba mhlawumbi wena ubuqu wakwabonana naye utata kunyange yonke loo nto leyo? Ndingenile mna phayana ndingena nabo ne mna ndajikwa wathi hayi kuba lungendlela ezibonakala ndajika bathi mna isibusa ngawusebenzisa iseku zalapha. Okay usaquka nje chemist nebhandi lalapha. Ngoku ndiye ndabhalisela le 500 ndize kuloo nto wakwakhona apha umntu ophisa ngemali babethu wakwakhona apha umntu osapota abantu kangaka yabona lo ungoxa nogqibela ke kufana nalo. uMkhulumathe wasiphiwo isiphiwo sakhe nguThixo njalo makasisebenzise and uThixo azamgcine ngoba azasikhusele nathi ngoba siphila nguye. Camakho mama ingaba mhlawumbi leliphi ilizwe nothi uliphose kumuntu oqala ukuzapha nohleli phansi kwezi situlo ebukelele TV leliphi ilizwe nothi uliphose kuye ubuqu? Yebethu nana nina bahleliyo ningekezi khake nize ngaphambili nizofumana uncedo apha. Uyanyangwa apha uneyeza umntana olapha umntana lo kamdalanga. Ngicela nisondele kuMkhulumathe ngoba uMkhulumathe yonke into oze ngayo uyayisusa. Uyisusile ndabona mani thethe ndibone ngamehlo wami ke nani ke bethu nana nizana ukuthetha uMkhulumathe nenze lento ngohlobo azamixelela ngalo ngoba uza kuxela indaba zakho hayi kasifihli. Ndifuna ke usikrobisele kokuba uziva njani njengoba mhlawumbi uMkhulumathe evele ngaphambili ingakumbi nenkosikazi yakhe besenza le minikelo. Uyawukhumbula lo mnikelo namhlanje uphume esandleni sikankosikazi wakhe laliphi mhlawumbi nothi uliphose ilizwi kunkosikazi wakhe intombi yaseNgcobo? Mama ke kakathatha uMkhulumathe into endinoyiphosa kuwe sisiphiwo eso sifuna usinika thina singomama ngoba le nyanga omama kodwa ukwazile uba wena uthi ufuna ukwenzela oomama isiphiwo nje se-500 negrosari e-350. So ndiyayibulela le nto iyenzileyo endingakwazi mna phambili kodwa ndikubonile ngoba ibhalwa nguwe. Enkosi umkhaya wam nalo hayi ke mkhaya waseNgcobo cengeba mphankomo siyabulela kuwe ngento osizise kuyo namhlanje.
Right, kumkhulumathe TV show saphinda ke sabuya kwintengiso zalaphekayo kanti ke ecaleni kwami ngoku ndihleli na ke pha umakhulu uMabhukwana. Intombi yangapha eMount Fletcher esitsho kokuba wendele ngapha kodosini sawuva ke kuyo kokuba elapha nje namhlanje udibene naye njani phi utata lapha kambe mhlambi ungomnye womama nabo abalapha bazabe bazifumanela pha i500 rand. Qhakazi lami masikubulise sikwamkele kumkhulumathe TV show. Kamako mama sawucela nje senyuse nje amazwi ukwenzela uba nami ubukela ave kakuhle naye angasondeli phaa iqhophele ngemva. Umama ngumamni khawusixelele ngaphandle kwaba eve ngohlathi kuba umama ngumamni wakhe. Umama nguMabhukwana ngumbaha ngumhlobo ngiphaphulesile ngumalele sothuka njengomntana nginompofu ikhali keMfletcher umendo ukutsoro kwadosini. Cabanga uqhakazi lapho ingaba mhlawumbe umkhulumathe udibene naye njani phi uve phi ngaye lento namhlanje sesikubona lapha. Utata ndamvakala saya wasinika izipho le eNantsindiwe Esekhaya. eke sabuya nazo zonke into esibizele zona ke ngoku kule game ndimamele iradio ithetha ngoba ifuna oomama besixhosa Omama basemakhaya. abasemakhaza nake ndisuke sabi okay Eke manje that's all. Yatsho ke intombi endala kokuba naye yakuyadibana naye phi umkhulumathe eShekhaya kwiminikelo ke utata beyenza wade kwabe kanti naye umama ulapha. Ingaba uqhakazi lami nawe namhlanje ngomnye womama bazabe bezifumanela pha i500 rand kumama wakwaMathe. ndifuna kanjalo ke tata nam Inkonsi iqhakazi lami ingaba mhlawumbe leliphi ilizwe nothi ulinike kumuntu obukeleyo namhlanje le TV nolapho ozokunyangwa mhlawumbe kwamkhulumathe ungathini kuye? ozonyangwa lithi ilizwi lam makaphile umntu kaThixo phakathi kobu bunzima sikubo aphumelele umntu athi nephethwe ngutata umkhulumathe aphumane ephila kakuhle umntu ngesandla sakhe. Cabanga ngoqhakazi lami right nguye ke pha umama uMabhukwana lisitsho ke iqhego kwazo kokuba imeko ihamba phi nalo lithi belifuna kanjalo kokuba libe ngomnye wabantu ke abanikelwayo namhlanje kanti ke lilapha linxibe isintu silibona limbejembeje sithi hayi mina ndiphuma ngapha kumhlaba kutsolo kanti mna nama siphinde sibuye sibonane kwakhona kwithuba elizayo kanti ke benditshilo ndathela amagama ndikuye pha usive kamjanyana uhlathi ulise ujamba ucanzi umsuthu camanga Awuphuze nje. Awuphinde futhi. Awuphinde futhi. Usilima. Wemkhulumathe sithembele kuwe. Wemkhulumathe sithembele kuwe. Wemkhulumathe ngadla wemkhulumathe ngadla sithembele kuwe sithembele kuwe sithembele kuwe sithembele kuwe wemkhulumathe sithembele kuwe. Elingeni sive ngamaxilongo emoto enkiloza kanti kukugaleleka kwembejambejane umadubadubane inyanga yezizwe umkhulumathe ndawenye nowakwakhe. Bekufanele ngibonge ithuba lesibili angiphe lona uNkulunkulu wami. Bekufanele ngibonge ithuba lesibili angiphe lona uThixo wami. Bonga uJehova mphefumulo wami.
Bethuna ndiyazibulisela nami ngiyangixesha ndingubongani kaMathenjwa andihambi ndedwa ndzabeke ndibhexesha ke lo mcimbi umhle kangaka uba ngaba besenkonzweni ke besawuthi it's nice to be here to be here to be here kumandanga uba lapha kuni kutheni sisike sivale le nto bafuna into ethi igama lamakhosikazi mali igama lamakhosikazi mali uyivale ngoyithi uyivale ngothi wathinta abafazi wathinta imbokodo ashiya ke abasangoko abafazi awuthinti bafazi awuthinti imbokodo ayiqhelekanga lento sibonayo mhlawumbi kuba iqhelekile kodwa kum ayiqhelekanga andithandi ndithi ndisuke emthandazweni kungabikho amazwi mandime phambi kwaba bantu babili mandingamemva kwenu ndifuna ukukubona khulumathe ndifuna ukukubona mama umathe basikelelweyo nguThixo bezikho zonke intombi bezikho nakulala likamkhulumathe kodwa wena uyababalwa uThixo ube nenjongo ubuyabonela ilizwi lisoka lale nithi khulumathe ndiyathandaza mntanam endingumama oviwayo nguThixo ndi-proud ngaloo nto ndazopha kwazibonele baboba nengxaki ndingene nabetoilet ngoba uThixo ukhona etoilet uThixo ukhona ekitchen uThixo ukhona emasimini uThixo ukhona phandle kwiindawo zonke ukusikelela uThixo ukusikelela mkhulu uThixo ukusikelela mkhulu uThixo ukusikelela mama uThixo ukusikelela mama uThixo ukusikelela mama uThixo anqabile amagqirha ngabe wangaphuma apha ndidutyulwe ubangenyani nyani ke faka amakhwele amagqirha yonke loo nto abafundisi ke ngoku ndingumkhanzi ndiyabafaka inqabile babonelela abantu bancedisa abantu thetha phandle
konakele Dukuthela yakho ingaphezulu konakele Ubumhlaba kungehlule Impilo le ayikho lula Sungama kesi konakele Dukuthela yakho ingaphezulu konakele Ubumhlaba kungehlule Impilo le ayikho lula Xola umoya wami uyafisa ukwenza kahle Okumhlaba kungehlule Xola umoya wami uyafisa ukwenza kahle Impilo le ayikho lula Xola moya wami Xola moya wami Xola moya wami Hey Xola moya wami Xola moya wami Xola moya wami Hey Sungama kasi konakele Dukuthela yakho ingaphezulu konakele Ubumhlaba kungehlule Impilo le ayikho lula
try. I got body parts and try. I got body parts and try. I got body parts and it's a social wicked dance. I got body parts and try. I got body parts and try. Tell them lean, tell them lean, tell them lean, tell them lean. Social wicked dance. Ngithokozile ebuhlungu ndiyayazi ukuthi uthatha umuntu omama osokolayo. Andithethi ngomuntu wase next door. Andizukwazi ingqindi yase next door ndithetha ngam. Ngoba ndingulomama uyedwa. Umuntu ozikhotha amanxeba. Ndiyayazi ngentlokolo. Tatam ndithi kuwe phambili. Ndithi kuwe phambili. Njengoba segqobonco. Phaa kulaa mhlaba sengqobo. Bayakugavela abanye abantu ndiyakwazi ke mna. Nangona ungandazi phaa emangxamiseni njengoba ke sisungamguquli ufike nje uzungamtshintshi ufike enje ndiyacela madala kakhulu ndiyazithoba kuwe. Okwesibili kule ndawo uhleli kuyo uzungahlali ngeempumbi zonke uzisituphe isitulo uzisituphe isitulo ukhamalanga ntoba semzini uma uzawugquthuze ngaphambili ukhamalanga umoya uzawuza ngaphambili ube uvuthuza usiza ngaphambili umoya. Buyela nabazali bantu bebadala banje bazozimasa umsebenzi welongaka. Ndithi kuni nobabini phambili amathamba amhlophe aniphahle lonke ixesha. Amathamba amhlophe ayakhabona uYezekile ngelinye ilanga wathi mathamba ndinihlanganani. Ndithi ukutsho mna ke ngokutsho Yezekile utsho mna ndize mathamba ngahlangana onke aniphahle enkosi. Ndithi ngebona ndithi mbanjwa ndithi thikazi ndithi ntimela mbethwana. Uziva njani mama? Ndithi mpehle ndithi cabose ndithi dimasa. Ndiyabona zihlola zam zonke ndingaziqalulanga ndikhosi ndiyele. Uziva njani njengoba ufumene isipho mama? Exactly ndiziva ndifree. Ndingwasaqonce mna apho ndikhoyo ndingwaseGinsberg. NdingwaseGinsberg ndihlala apha ko-41. Ungambonga uthini umama uMathi njengoba ufumene isipho kuye? Ndithi kuwe ndiqubule ndinamazwi ndibe buhlungu uMaMbhele xa ebethandaza phaa wandivuselela kuba nyhani uvuse abantu ebebengenanto emakhaza. Leyo into andifihli uvuse abantu bebengenanto emakhaza wabaphuqule besiqonde oba sibajongele ezantsi. Ndiyayicamagusha loo nto andisuphinda ndithini kodwa ndiza kuxhwalelela phaa kwakhe. Umkakhe uyazalala nam ngoba ndingqula ndingqula isiduko sakhe. Cabanga ke mama. Makube xosa kubele kuthetha umnyama kuvela ukhanya. Cabanga. Yakhe simathaphisana xa ndibizwayo apha. Ndingulombulelo Somathube olapha eShushu Street kwa-41998. Umkhulu Mathe ndiyasibulela isiphiwo andiphe sona semali se-500 andiphe yona. Nditsho ndaziva ndirayithi
ngoba bendilambile endlini nabantwana bam. Ndinongazi kalolwana ke mna ke hlala apha emakhaya ko-44 ndilapha kwamkhulumanti namhlanje sinombhiyozo wapha kwamanina wabantu abangomama ngele ngumkhulumante so ndonwabile kakhulu and ndiyasiqonda mazawuyiloza kwalapha ukuthetha kodwa ke yimincili yomivuyo ndithi nalapha athatha khona kwande siyabulela singomama inyanga yomama iyamanina. Ukuthetha kwam ngotata ndithetha ngoba isandla sakhe sihle zesikhathi sihle toti ukuya ephakadeni nothixo ambeke olula iminyaka yakhe ngoba yam ngamashume asibhozo neminyaka emine kule liguli. Uthi phambili ngomkhulu phambili angajikazi ngomkhulu ezinto sizithethayo uba asidinwa ngumona. Hayi ke cama ke mama khona bavuma sabelele phansi ukuthi ingxaki wegobela wezizwe nazo kunongoma usikhoma uchakuchangisa uchakuchangisa ngoma uye lapha nje befika phansi naphezulu bakaphuma ngiphapha efuzo kanjani na hey sasa iya londo insimbi ethwala insimbi ingani ngakuthwala nawo indaba zalutho unongoma mina ngiyakhuza ijifu awuphinde futhi usilima Ngata wemkhulumate kuwe ngata sithembele kuwe